Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi washabbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Ad-darsu tsani wa sittun, pelajaran ke-62 fi talabil adli, pada dituntutnya keadilan bainal auladi, antara anak-anak. Jika misalnya di rumah tuh empat badang sanak misalnya, maka Abah Hikam tuh disuruh alhamdulillah yahdikumullah wa yuslih balakum. Jadi Abah Hikam tuh harus adil antara Hikam dan dang sanak Hikam itu. Rawas Syaikhani, meriwayatkan Imam Bukhari Muslim, anin Nu'man ibn Bashirin, daripada Nu'man bin Bashir, anna abahu, bahwasanya abahnya Nu'man, ata itu datang abahnya Nu'man, bihi, dengan membawa si Nu'man. Jadi abahnya Nu'man ada datang si abahnya Nu'man nih, bihi, dengan si Nu'mannya, kemana? Ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda Nabi. Faqala, maka berkata si abahnya Nu'man, karena begitu sayangnya lawan Nu'man, inni nahaltu, sesungguhnya ulun, nahaltu, memberi ulun, ibni, akan anak ulun, hadza, nininah, ya si Nu'man. Ini kisahnya abahnya Nu'man datang kepada Rasulullah sambil membawa si Nu'mannya. Lalu ujar abahnya Nu'man, ulun Rasulullah memberi lawan anak ulun nang ini nah si Nu'man ini, gulaman, budak, karena yang ada si budak, li, bagi ulun ni Rasulullah ada besi budak, jadi ulun beriakan aja sudah kan Nu'man, ada ulun sayang malah Nu'man ninya. Lalu ujar Nabi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berkata Rasulullah, tipi kedemo berapa? Ya, ini sini nah. Apa ini guring orang ini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berkata Rasulullah, afa'alta hadza biwaladika kullihim, apakah engkau memperbuat ini dengan anak engkau barataan? Ikam lon anak-anak ikam barataan kaya inilah jua je Nabi. Ikam lon anak ikam barataan kaya inilah jua. Nah ini nang maksud keadilan ini. Maksud adil tu nenek, bila ikam memberi budak, beri juga anak ikam berataan yang lain itu. Itu bila ikam memberi, bila ikam nukar sapida, sagan ikam nukarakan sapida, sagan anak ikam tukarakan juga sapida. Jangan bahasa ini apa nah? Batimpap, nah jangan batimpap. Jangan bertimpap.
memberi anak ini beri juga nang seiko tambah pada anak sama pada produk seorang ya Allah. Qala berkata si abahnya Nu'man, la kada nabiyai ulun Nu'man aja beri ulun Nu'man aja. Qala berkata baginda Nabi, ittaqullah, takutlah kalian kepada Allah, wa'dilu, dan adillah kalian, fi auladikum, pada anak-anak kalian. Jadi harus adil kita. Faraja'a abi, maka kembali abahku, paradda, maka mengembalikan sidin, tilka shadaqata, akan sedekah itu. Artinya apa? Kada jadi sidin memberiakan budak itu sagan si Nu'man, kada jadi. Bujurakan. Lebih baik ndak belajar ndak. Berarti gambar aja. Ad-darsu tsalitsu wa sittun, pelajaran ke-63. Fi haqqiz zaujaini, pada hak laki bini, pada hak laki dan hak bini. Ada hak bini, ada hak laki. Jadi nangaran kita balaki babini, ada hak nang mesti ditunaikan. Wal wasiyati bin nisa'i, dan wasiat dengan perempuan-perempuan. Wa tarbiyatil aulad, dan menggaduh anak, memelihara anak. Termasuk tarbiyah anak itu memberikan pelajaran agama bagi anak. Bila kada kawa seorang nang malajari, serahkan ke pondok-pondok pesantren atau sekolahan-sekolahan yang di situ ada agamanya. Bila kada, kasihan orang tua, kasihan kuitan. Jadi untung Abah Hikam ni mau menyekolahkan Hikam ke pesantren, dan lebih untung lagi Hikamnya mau sekolah pesantren. Jadi dengan sekolah pondok, Hikam untung, kuitan untung. Hikam untung kenapa? Karena Hikam dipilih Allah sebagai orang yang penuntut ilmu. Itu tandanya Allah cinta lawan Hikam. Allah kada akan memberikan taufik hidayah untuk menuntut ilmu kecuali Allah cinta kepada si hamba. Jadi itu maulah untung tuh, ada tanda bahwa kita ini disayangi Allah. Kuitan bang untung apa? Pertama untungnya kuitan itulah sidin terlepas dari kewajiban nang mestinya sidin nang mendidik anak, sidin nang membimbing, sidin nang mentarbiyah. Lapas sidin guring janak kawaja sidin. Namun anaknya hakut pesantren dah. Nang lapah guru-gurunya si anu kabur jahan. Kabur mau duit kuitan juga. Kabur tulah set ke pasar kabur, menghabiskan duit kuitan. Sangkaan kuitan
duit ini habis agen keperluan mengaji, soalnya digunakannya untuk nang macam makasian kuitan. Nah abutnya guru juga, mun kuitannya sangka baik tarus anak, sangka baik tarus, kayak SPP misalnya, bayar kuitannya setor aja tarus, nah bayar segan makan. Sekalinya begitu anak melanggar peraturan ketahuan diistirahatakan, takajud nang kuitan berapa bulan kada dibayari, maka ulun guru aja julung taruh saken inya per minggu 75 sebulan kan 300. Sekalinya si keanakannya nang kada mau membayari, kasihan kuitan, kasihan. Ad-Dar Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ar-rijalu bermula laki-laki. Qawwamun berdiri, maksudnya qawamun itu ma'urusi. Asalnya qamatun berdiri, ma'urusi maksudnya. Bermula laki-laki, qawamun ma'urusi. Ma'urusi alan nisa atas bini-bini. Jadi sudah kudratnya laki-laki itu sebagai kepala rumah tangga nang mengurusi urusan di rumah tangga. Bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din, dengan sesuatu yang melebihkan Allah akan sebahagian mereka atas sebahagian. Jadi kalau ada bini-bini nang artinya hendak jadi kepala rumah tangga, itu menyalahi kudrat, menyalahi ketetapan Tuhan. Kada cagaran bahagia apabila ada di rumah tangga itu nang berkuasa bini-bini. Kada cagaran bahagia. Lelakiannya tertekan toh, lelakiannya tertekan tak. Jangan sampai jadi suami-suami takut bini, SSTB, suami-suami takut bini. Jangan itu. Menunggu itu lalu kita bertindak kejam lawan bini, kada. Bini itu kita hargai, kita sayangi. Tapi jangan sampai kita ini sakahandak bini. Entahkan dok. Wa bima anfaqu min amwalihim. Bacaannya. Wa bima anfaqu, dan dengan sesuatu yang mereka nafkahkan, min amwalihim, dari harta mereka. Salah nih, wa bima anfaqu min amwalikum. Kum itu mukhatab. Sementara wa bima anfaqu damirnya gaib. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. As-salihat, ini percetakan aja salah. Percetakan aja. As-salihatu, maka bermula bini-bini nang salihah. Qanitatun, taat mereka. Bini-bini saleh itu nang taat. Arti taat itu napa? Napa nang diwajibakan Allah digawi. Kan itu. Hafizatun lil ghaib, memelihara ketika gaib, ketika ketiadaan suami. Ketika suaminya kadeda, di rumah tuinya bujur-bujur
memelihara diri, bujur-bujur menjaga diri. Artinya inya kada memasukkan laki-laki lain ke rumahnya, inya kada keluar kecuali beizin lawan lakinya. Mun wayah ini alhamdulillah teknologi canggih, berlaki kadada kau aja di telepon ulun minta izin hendak keluar rumah ini. Amun bahari kadada telepon jadi dasar asli kada keluar rumah orang tu bini-bini nang salehah tadi sampai kuitan mati aja kada keluar rumah dengan alasan kada ada izin laki keluar. Hafizatun lil ghaib, memelihara ketika gaib, ketika apa? Ketika ketiadaan suami. Bima hafizallah, dengan sesuatu yang memelihara oleh Allah akan dia. Artinya nang hakikatnya nang menjagainya itu Allah Ta'ala juga. Dan memang kita seperti itu, kita kawa taat karena Allah nang mengawaakan, kita kawa beribadat karena Allah nang mengawaakan. Bini-bini kawa memelihara dirinya karena Allah nang memelihara si bini-bini itu. Wa qala ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah bini-bini itu dengan baik. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, perintahkanlah keluargamu dengan sembahyang, wastabir 'alaiha, dan bersabarlah engkau atas keluargamu itu. Wastabir, dan bersabarlah engkau 'alaiha, atas keluarga. Bisa sembahyang, bisa juga damirnya. Jadi 'alaiha tu damir tu bisa kembali kepada as-shalah, bisa kepada ahla, keluarga atau bini. Jadi lelakian tu disuruh Tuhan untuk bersabar menghadapi kelakuan bini-bini. Mengapa bini-bini ini biasanya kada kawa menjaga muntung biasanya. Karena muntung tu nya kada sebuting bawah atas ada. Kita tuh baiklah, tapi dapatnya nang saat sesuatu nang dianggap mereka salah, mungkin dianggap mereka salah. Ada salah kadang-kadang, cuma dianggap salah. Itulah sifat bini-bini sudah. Makanya jangan sampai kita jadi bini-bini nang jadi laki-laki nang takutan bebinian, takutan lawan bini. Adapun kita artinya misalnya menuruti karena menghargai, bukan karena takutan. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza da'a ar-rajulu imra'atahu, apabila mengajak seseorang laki-laki akan istrinya, ila firashihi, kepada hamparannya. Ujar nang laki banyak, ayo kita ke kalambuan. Paham mai sudah itu toh, Nabi itu halus bahasa sidin. Falam ta'tihi, maka tidak mendatangi si bini-bini itu akan si laki-laki. Aur punya, bernapas. Aur bermasak, guring seorangan. Pabata, maka tidurlah si laki-laki itu ghadban, hal keadaan marah, alaiha, atas si bini-bini. Artinya marah itu sangkal. Nah, jadi artinya ini ta'alluq itu bakait sangkalnya itu. Nah, amun lakinya kada sangkal, lain pulang kisahnya. Amun lakinya penyabar dah. Amun lakinya sangkal, sudah dibawai kada hakon, sangkal lakinya. Lanat hal malaikatu, maka melaknat akan si bini-bini itu oleh malaikat, hatta tusbiha, sehingga
pagi-pagi si bini-bini itu. Kemudian ad-darsur rabi wasitun, pelajaran ke-64. Gereki nang gurek. Jam berapa guring ulam tadi? Mun aku ni uyuh lagi mulai apa? Menghadapi tamu juga. Uyuh. Lapah sebenarnya sudah awak. Tapi Bu Nikam gembira aja kalau malam tadi. Nasi berapa bungkus orang dapat? Berapa bungkus orang? 2 kah? Kan berapa bungkus dapat? 6 bungkus lah. Berapa bungkus orang dapat nasi malam tadi? Hah? Mali gak ditang sebungkus deh berarti nih. Alhamdulillah. Senang aja aku mendengar kamu kencang-kencang makan. Jangan sampai berturun kilo berat awak lah. Kamu berat lah awak selama di pesantren. Jadi kuitan tuh senang juga. Oh, anakku berarti diberi makannya aja di pesantren. Tapi amun ni kambak kurus asal 50 timbul jadi salawi. Mak jurang nini nang menjana mama marasnya anakku. Asal lamak han membebem asal soalnya timbul bekurus. Insyaallah kita acara terus malam Senin kita. Saya kira makanan terus ya Allah. Iwaknya apa? Macam-macam lah, ada ayam lah. Intalo lah. Tapi beretanan we kala. Bener sih ya kala. Lalu ada soto kah atau apa? Atau gaduh-gaduh. Aman pesantrennya. Santrinya lagi nang kurang bersyukur dijadikan Tuhan sebagai penuntut ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Nah, bacanya halaman 22. Wa yambaghi kah? Wa yambaghi dan seyogyanya ayyan wiyal muta'allimu bahwa berniat oleh pelajar. Ayyan wiyal muta'allimu bahwa berniat oleh pelajar bi talabil ilmi dengan menuntut ilmunya itu ridallahi ta'ala akan ridha Allah wad daral akhirata dan negeri akhirat. Itu
Itu jadi niat pertama menuntut ilmu tuh ridha Allah. Aku menuntut ilmu sakira Allah ridha. Aku menuntut ilmu sakira Allah cinta. Aku menuntut ilmu sakira aku disayang Tuhan. Nah, itu pertama. Jadi niat menuntut ilmu yang pertama mencari ridha Allah. Yang kedua waddaral akhirata, mencari artinya menuntut negeri akhirat. Aku menuntut ilmu sekira aku selamat di akhirat. Aku menuntut ilmu sekira aku nyaman di akhirat. Aku menuntut ilmu sekira aku bahagia di akhirat. Artinya surga. Kebahagiaan, kenyamanan itu hanya didapat di akhirat itu di satu tempat, yaitu surga. Bolehlah kita beramal hendak surga, boleh benar bagi kita-kita yang masih betital awam. Boleh benar. Jadi yang kedua menuntut ilmu itu niatnya hendak sakira selamat di akhirat. Yang ketiga wa izalatal jahli an nafsihi. Aku menuntut ilmu itu apa? Izalatal jahli, menghilangkan kejahilan. An nafsihi, daripada dirinya. Wa an sairil juhali, dan dari sekalian orang-orang bodoh. Niat yang ketiga menuntut ilmu untuk menghilangkan kebodohan dari seorang dan dari orang-orang. Kalau kawak seorang melajari malaran umat Rasulullah, kada bodoh lagi, kada jahil lagi. Itu tuh niat menuntut ilmu tuh saya kira seorang jangan jadi orang bodoh. Apalagi bodoh masalah agama. Bahasa Inggris lihai, bahasa Perancis mahir, bahasa macam-macam bisa. Tok takuni rukun sembahyang kada tahu. Profesor, doktor, insinyur, kepala longor nita. Awat nang besulah-sulah kapintarannya nita. Tapi begitu takuni rukun wudu ada tahu. Takuni rukun sembahyang nganga. Apalagi di sembahyang itu ada ab'ad, ada hayat. Sebutkan contoh sunat hayat, nganga juga. Napa perbedaan ab'ad dan hayat? Bingung, tambah bingung terus ini nih. Tambah bingung terus. Tahu nih habun profesor tuh, nang profesor ilmu keduniaan pak. Tahu nih rukun-rukun sembahyang, rukun wudu, nganga tuh. Mati adalah munkar nakir betakon. Munkar nakir betakon adalah artinya sampai di mana ikam sarjana. Oh, aku sarjana 3. Tidak. Kada pernah jadi percayaan munkar nakir. Kita sampai di mana sekolah dunia? Galar sampai git mana? Kada munkar nakir betakon. Nang kaya itu. Kemudian lagi yang keempat, niat menuntut ilmu itu wa ihya'ad-din, menghidupkan agama. Menghidupkan agama. Yang kelima wa ibqa'al Islam, mengekalkan Islam sekira tetap pada diri dan lingkungan. Bahkan kita berharap Islam ini tetap dengan Islam ini tetap di negara kita. Islam itu ada cagaran bubar dari dunia kecuali kiamat. Tapi Allah kada menjamin Islam itu akan tetap ada di negara kita Indonesia tercinta nih. Contohnya kayak di Spanyol. Kayak di Spanyol tuh 800 tahun Islam berkuasa. Begitu kalah dengan perang salib orang-orang Eropa,
orang-orang Eropa bersatu hendak mengalahkan Khalifah Turki, yang mana salah satu wilayah Khalifah Ottoman di Turki itu ya Spanyol. 800 tahun Spanyol itu berada di bawah naungan Khalifah Kesultanan Turki, di bawah kerajaan Turki. Islam di situ, masjid-masjid banyak dibangun. Tapi begitu orang Eropa bersatu memerangi kekhalifahan Ottoman di Turki, kalah itu bukan apa-apa, kalah itu karena dari dalam diadu domba. Dari dalam diadu domba. Dan akhirnya pecah dari dalam juga, itu dimanfaatkan oleh orang-orang kafir, akhirnya kalah kerajaan Ottoman itu. Maka wilayah-wilayah yang di bawah naungan kerajaan Ottoman Turki itu diambil oleh orang-orang Eropa, termasuk Spanyol. Nah, lalu akhirnya apa? Ngaran orang-orang Eropa itu agama Kristen, banyak masjid-masjid nang diubah jadi gereja. Bahkan penduduk-penduduknya pun diberi pilihan dibunuh atau masuk Kristen. Akhirnya sampai wayah ini Spanyol banyak orang Kristen. Nah, wa ibqal Islam, dan mengekalkan Islam. Fa inna baqal Islam bil ilmi, maka bahwasanya kekalnya Islam itu dengan ilmu. Namun kita hendak Islam itu kekal nyata pada diri kita, paling tidak dengan ilmu. Harus berilmu kita. Wala yasihu zuhdu wat taqwa ma'al jahli, kadesah zuhud dan takwa beserta bodoh. Takwa itu kan menjalankan perintah. Kita disuruh sembahyang, gawe sembahyang. Tapi bodoh kada tahu rukun sembahyang, nang mana wajib sembahyang. Salah ibadahnya nita, kada sah. Takwa itu melaksanakan perintah, contohnya puasa. Puasa itu disuruh kita karena Tuhan telah menetapkan kewajiban puasa itu, kita gawe, itu takwa ngarannya. Tapi amun kita kada beilmu, kada tahu tentang puasa, kada sah puasa kita. Sangkaan ya artinya bila orang puasa tuh makan minum aja kada boleh. Tapi urusan lawan bini boleh. Sangkaannya pengaran puasa tuh makan minum aja. Nang kada boleh, lawan bini boleh aja. Nah, karena jahil nih tuh, Pak. Pokoknya bila beribadat tuh disertai jahil, banyak mudaratnya. Ada dalam kitab Risalah Mu'awanah itu, Risalah Mu'awanah lah. Dalam kitab Risalah Mu'awanah itu ada seseorang ahli ibadat. Kuat ibadahnya kulirah, dan masyarakat itu dasar mengakui dan mengagumi daripada si pemuda ini begitu kuatnya ibadat, sampai-sampai si pemuda ini kadada hasrat untuk berbini. Kenapa? Karena bila aku berbini kan aja karena terganggu ibadahku. Nya hakon kada berbini, hakon bujang karenanya keasikan ibadat. Begitu asiknya beribadat, inya kada hendak berbini, takutan kalau bini itu mengganggu ibadah inya. Pasti berkurang karena mencariakan duit lah sagan bini, mencariakan duit lah sagan malanjai bini. Jadi kada kau beribadat dalam pikirannya nih. Padahal menuntut harta halal itu ibadah benar. Tapi nya asik nang hendak beribadat, sembahyang, puasa, baca Quran, berwirid, baca zikir macam-macam kan. Hendak itunya. Jadi bini kada hendak nih. Akhirnya orang bertakon lawan si pemuda tadi, luar biasa juga ikamnya lah, beribadat saja gawian. Tapi ikam ini normal saja kalau dalam pengertian
Ibarat subuh bangun guring tuh mangayuh aja toh. Hah? Normal aja lah bunyi kamu. Hah? Santri-santri normal aja lah. Tuh nangguring tuh normal aja lah juga. Nangguring tuh normal aja lah. Japa ipang mangayuh lah. Jadi ujarnya aku normal aja. Standar aja tuh. Ibarat di Japa itu anu aja tuh juga. Mengayuh ulin aja tuh juga. Lalu ujar si anu Mbah Pang, nangaran lalakian ini kan perlu ada saluran nangaran normal. Apalagi kamu umur sudah sekian, sampai aja waktu untuk bebini. Napa ikam? Ada hendak bebini? Aku ada aja salurannya. Aku ada aja penyalur hasrat. Jadi aku bila sahandak bebini, ku salurakan hasratku. Ay, kemana menyalurakan? Mun kada bebini itu, aku ada nukar kambing. Nah, jadi bila sahandak kambing jadi sasaran. Kasihan kambing juga. Jadi kambing nang dipersuka. Lalu jerurak ada boleh. Ada boleh nih tuh. Takajut ya benar kada boleh. Sangkaanku aja artinya nang kada boleh itu sesama manusia aja. Bila kada nikah digauli kan zina ngarannya. Jadi sangkaannya nang ngaran zina itu nang zina haram itu tuh ketika terjadi hubungan lalakian non binian di luar nikah itu zina. Namun artinya non binatang kada zina sangkaannya. Dan sangkaannya ternyata dosanya banget lagi pada lawan manusia berzina. Liwat itu apa nang ityanul bahaim itu menggauli binatang tuh banget dosanya pada menggauli bini-bini. Menangis si ahli ibadah tuh tahu, menangis si ahli ibadah itu begitu tahu bahwa seorang tergawin nang haram. Jadi bila hendak beribadat tahu dahulu. Wa ansyada Syekhul Imamul Ajallu Burhanuddin Sahibul Hidayah syi'ran li ba'dihim, dan berdendang besair oleh Syekh Imam Al-Ajal Burhanuddin Sahibul Hidayah, pengarang kitab Hidayah, mendendangkan sidin syi'ran akan satu syair li ba'dihim bagi sebagian mereka ulama. Fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Ini bahar tawil menurut mengaji ilmu arut, bahar tawil. Fasadun tawilun kabirun mutab'ilun limunmu paulu. Fasadun paulun kabirun mutab'ilun limunmu paulun tahatiku mutab'ilun wa akba paulu rumin huja mutab'ilun ilunmu paulun tanassiku mutab'ilun. Nah itu kalau hendak bertimbangan dah. Coba ini kamu bisa belajar arut lah, karena mudahan kena ada nenang. Kau melajari ilmu arut tuh pan nyaman itu kamu baca syair tuh nyaman bila bisa tuh. Fasadun kerusakan. Fasadun kerusakan. Kabirun yang besar.
Jadi kerusakan yang besar. Apa bulukop? Dah. Guring aja Mas. Tuh ya jodoh. Di gitu. Oh, nah. Hari hujan di parau di anu dulu aku nah. Beli lihat dulu nih. Jangan guring dulu belum sampai jamnya. Nah guring gak? Lalu kita guringan aja, duluan guring aja nah. Fasadun kerusakan. Kabirun ganal rusaknya. Siapa nang rusak nang ganal? Artinya rusaknya ibarat jalan tuh rusak, ganal lubangnya, ayo berbahaya. Jalan aja rusak, berbahaya. Motor terbalik tuh di Gunung Pandau situ jalan rumah, nang kayak bubur, rusaknya itu bebanyu, terbalik motor. Ada sekali aku lewat jalan situ, pas hartan motor terbalik, maka motor pusuk nih tuh. Berbahaya artinya fasadun kabirun. Kerusakan yang besar. Alimun tuan guru. Mutahatiku. Kerusakan yang besar. Tuan guru yang mutahatiku. Bahasa artinya semudah itu apa artinya? Sembrono. Assalamualaikum bahasa Jawa, bahasa sembrono itu apa artinya? Menyimpang. Tuan guru nang menyimpang. Itu haji gitu. Tuan guru nang menyimpang, gawiannya tuh menyimpang dari syariat Tuhan. Itu rusak benar tuh. Apalagi tuan gurunya itu bertamat sembahyang. Tuan gurunya kada puasaan, bulan puasa mengawah. Jadi tuan guru nang menyimpang itu akibat dampak kerusakannya itu besar. Karena itu jadi panutan masih dinto. Si guru itu bang. Wa akbaru minhu dan lebih besar daripada tuan guru nito. Ini tuan guru nih menyimpang sudah rusak. Ada lagi yang lebih besar daripada si tuan guru yang menyimpang tuh kerusakannya. Jahilun mutanasiku, orang bodoh. Mutanasiku yang beribadat. Inna sholati wa nusuki. Jadi nusuk itu beribadat. Jadi seorang jahil yang beribadat itu ganal juga kerusakannya, bahkan lebih ganal daripada tuan guru yang menyimpang tadi. Kayak tadi contoh, si ahli ibadat nang tahan kadesin binian, maka orangnya ahli ibadat. Sekali ditakuni, kenapa pian tahan kada bini? Sekalinya menggauli binatang. Bila hasrat hendak binatang nang jadi sasarannya. Huma fitnatun bil alamin azimatun. Huma keduanya tuan guru nang menyimpang, ahli ibadat nang si orang jahil nang beribadat, dua itu nah. Huma bermula keduanya fitnatun satu fitnah fil alamina di alam semesta azimatun yang besar membawa dampak buruk kepada kaum muslimin. Liman bihima bagi orang dengan keduanya fi dinihi pada agamanya yatamassaku berpegang. Tuan guru nang menyimpang jadi fitnah bagi murid-murid nang beingkut lawan inya.
Bagi murid-murid yang beingkut lawan inya, fitnah nang besar. Ada tahu pada gurunya itu menyimpang. Kada sidin harat aja. Itu bisa istidrat, bisa lanjuran. Harat bener sidin itu ya, bakar ramat. Bisa lanjuran. Saya kira sidin itu membawai orang untuk mengikuti fitnah sidin, mengikuti daripada kesesatan sidin. Orang jahil nang pak ibadat pang jadi fitnah juga bagi orang yang beingkut, orang yang percaya dengan si orang jahil tadi. Jadi fitnah juga. Maka bisa memberi banyu padahal orangnya jahil. Kadang-kadang itu lanjuran juga bagi si orang tadi. Lanjuran. Bila datang orang minta banyu pina kabul haja lawan sidin. Jadi dianggap orang wali tuh bang. Dianggap orang hebat tuh bang. Bila minta banyu lawan sidin kabul, minta banyu sidin kabul, wali juga aja. Pada orang jahil wara. Kadada pernah menuntut ilmu. Kadada pernah menuntut ilmu, jahil orangnya. Kasihan nang percaya, kasihan nang beingkut lawan orang-orang seperti ini tuh. Wa yanwi bihi syukra ala ni'matil aqli wa sihhatil badani. Dan dia berniat dengan menuntut ilmu itu asyukra, bersyukur ala ni'matil aqli, atas nikmat akal, wa sihhatil badan, dan sehat badan. Jadi kamu nih menuntut ilmu, niatakan aku bersyukur atas nikmat akal. Ujar Tuhan, la in syakartum la azidannakum. Bila kalian bersyukur pasti aku tambah. Jadi nikmat akal itu akan bertambah. Semakin ikam tuha, semakin banyak ilmu-ilmu yang Allah berikan ke pikiran, ke hati ikam, ke diri ikam. Dan ikam kada cagaran lali, Allah kada akan mengambil akal ikam kalau selalu disyukuri mulai wayahini. Bersyukurnya kayak apa? Gunakanlah akal pikiran untuk memahami ilmu, menyimak ilmu. Maka Allah akan menjaga akal sampai kita mati, akal kada akan dicabut Tuhan. Tetap sadar. Sampai di alam kubur gin. Ketika munkar nakir datang dengan suara menggelegar kayak halilintar, banyak orang-orang kehilangan akal sehingga kada kau menjawab. Tapi kalau akalnya selalu disyukuri sampai ke alam kubur, tetap kesadaran itu dijaga oleh Allah. Akal itu tetap ada. Sehingga ketika munkar nakir datang bertakun, dengan santainya aja menjawab, santai aja. Marabbuka Allahu Rabbi wa man nabiyuka Muhammadun nabiyyi wa ma qiblatuka Ka'batu qiblati. Wala yanwi bihi iqbalan nas wallahu a'lam. Allah Allah. Ngantuk ah.
Al-Fatihah.